Sorkar pen kipi PMAYG hem so kikim kisai oi pigajok ami thangamat ingrai lab Ingdeng trokebra ke bapong ni hanglong ri baptis ka jalangame ningkan segame pilapen ni marli ningkan thokeb jubilee ketalon MP candidate Amar Singh Tisophan Kangthum Karni Carbing long life prime tong birta long penelin sami beauty baby non birtang ton pen arjuponik tha West Carbing long angkang lakha hini Amri constituency ke parlo lawar Amri terang dokor arong kare rong pharpia hem tunaphan sorkar kang hon pen najok PMAYG hem so pipajir ponlo bonta contractor tum aning kelang nuajok kikim kirang kisai oya bangke chethan da mamatsi un iderlo bangso jok ahem sitame amithang matsi arpong do anta nang kreplap anpinlo Lasonsi Sorkar pen kipi PMAYG hem so kikim kirang kisai oe jok thang ke papho pin pen sitame ami thang mi thang masi arpong kreb railo bangso puthak hem kilong dun vega hem phipen phirang kya thengno nang ke thandun ke sangti stame alang litum ingkrung kre lapen cement sitame kipi ke pajum je pena joksi lapuson ingrai nang kolupusi alang li hin pen jongpon sangti ingkrung nang jiputa thandun lo bonta arju wangwi pusi alang li hin pen nang thandun Sorkar pe nang pi ahem nangrap lo nang pi lo ning samjin lo nilita ning thi thelo athima woi phis tami nangrap pusta hala nang ki kim pia tum a mistri atum abang niliphan nang kim pia hem abang ke ahem nang kim pi pa misen se de la senang lang dun pi tha pusinang ni tum phanang ke chha la sona hem pulute ko sona mithang mat na non kim det pen irui ta pleng lelang la habar ka pang ni anta irui pleng lelang alang ni tum hem chi dam simena vedet pu masalang tum hem chi dam ruklo chi dam ruk phike ni thom velang arpong chi ru laplo arpong amina masi chi ru laplo la non arvi jang lo in thamar vi jang lo arvi ke jang ta ma min thang masi klurup lo Angki mo hem tang data ko sono nili ke do hai po nili phan hem nang kira pali nili ke do ji a hem ang lo ke do ji anta nili pran thanda chikri du lasi nang dun tha pus nang tum phanang chuhang lo Contractor Bidya Tok Bilapen Head Mystery Prodip Rong Pharpen Kikimpon PMAYG hem so kikim kisai oi thektik penajok amithang kangrai lasila pusana contractor abang phulapen amistri tumaphan nonapor kaike carbing longrat ningka che thiklong CM Dr Tuliram Rong hanglapen local MSc di uping maslai tum langchari donasonte misenji Sorkar pen kiduke lakaphan hemrit kimisen kipipon long jongsi amithang kangrai plute ahem tangdet pusitami kosonsi kido haipo jongsi do chit sitame kaphere memiang thekasonsi nangdo koklo puta ninje ponthu Jinthong pen himari rong par carbing long lai
Nihang Karbi Baptist Association NKBA ke Parlo area Therepo achiklo Niphai Inkora Sipen Niphai Inkora Pliar Nian Nihang Longri Baptist Gajalangame Ingdeng Trokebraner ke papong Ningkan sekamai pilapen Nihang Longri Baptist Nimarli Gajalangame Ningkan Phokep kechok Golden Jubilee amate Sertalin ame mesen pen ki pachun pon Kidam tang Parokriser kebra troksi kebra plimate 1974 aning kansi Nihang Longri Baptist Nimarli Kajalangame Seng Ponsi Piniarni Anke Arta Ningkan Phokep Choksi Chokihola number isi Baptist Church along Nihang Longri Baptist Kajalangame Ingdeng Trokkep Raner Kep Apong Lapen Nihang Longri Baptist Nimarli Kajalangame Ningkan Phokep Jubilee ame kitalon panahut me sekat happy lake ahok akijok wana por me phi Jenny rong hang pipen me chari pondo Jubilee alu kimo kang pupon Reverend Tenson Bay Executive Secretary NKBA Arideng pen ing pupon lun Chisik nei pen lun ke parju nong nam ka chithangklong gospel singer Matthew rong pi pen parju pon lo lun cheto ke parju lake Rechomili Baptist Church Nimarli atum la pen Nihang Longri Baptist Nimarli Kajalang ame atum mahin pen parju pon lo Dan kahodai Reverend Dr. Anderson tong pi pen ahirjume hang pilo Labang so Jubilee akut athipi hemphu ekang jinso alam pache thangji lugang deng pi kli angdeng so Christian kep arna malam ke thanpon Dipu Baptist Church Associate Pastor Grenslian rong hang pipen jumesen pen than pajir ponlo Nimarli atum ningkan phokep sertalin ke chokamen pen kadokave rar tum pen choran chuponlo Nihang Longri Baptist Kajalangame angkang kadokave mondoli lapen fellowship aphai Thongkebra hini so sedo Lame sek arna malam ke than manpeng ke do Upper Dokmokang Baptist Church Associate Pastor Reverend Dr. Anderson rong Parlapen Dipu Baptist Church Associate Pastor Grenslian rong hangpi alang tumbang hini pensi arna malam jumesen pen than pon bomlo me along kadoka ve fellowship lapen mondoli aphai ka chetong dun thongkep an chetong pondo pusi atiri kama hin pen pachini Lakado kabe bangsuri hini so siar muatum chitong dun lapen atiri kama mondoli atum ahin penta mesen lapen chepadu krup pensi mega pachun japhan saideng ponlo lapen rat atum ahin pen kachuru pajir ponthu total thongkebra heni do fellowship penta fellowship pho fellowship pho pen thongkebra heni mondoli anang chitong mondoli thongkeb ba na chitong ngadi mondoli thongkeb ba na chitong kala song bong pen delegates visitors atom nang chitong bang an delegates to 200 tak thana chitong do la pen visitor pen on 300 do na chitong Lagi itu macam mana korte? Mek pacu ni panang tum pipilo cisik kita. Kacisik lasan odi tum la bahera pine kam pine ni tum kangda la pen dorde hen ke kachirung edon pen suri si chirung pon lo la pen sang len kap chirung pon la pen la jirpi jirpo tum nang arab dum na tum do la rat kicari song tum he la dum Nomor 1 tu mana? Bini adon apa itu kan bang tadi? don kep ande hamcher hem plak pan Orang tu di. du Nang tu lah itu don cirung lo. adon tin da chirung e Allah par head jal cirung le. la song ya chirung re adon man suri si chirung lo la pen la kam guna si kang kidum la ha ingda dun lo kan dorde phukyan mang kela jirpi jirpo dum nang arab dum tum do Koilamati pen Samson pi carbing long life Pini therepo ni phai inkora ki thomarni Dipu Golf Boys Higher Secondary Pathua Klamalong BJP asong pen patirpi ponsi non ke wangji Lok Sabha ki lekalong Karbianglong West Karbianglong lapen Dimahasau District ke thoma pharman BJP asong pen Karjabdun MP candidate aphan kangthum karnia sai ke dengpon Kilik nangli jia prang racharia song ke do ana tumta jakong kache phirang asai ke deng pon bom ason thak thaksi BJP racharia song penta kilik along kache pahai pon vek jia phansi along mai meeting pen chenglok armu kache pa okamai deng pon bom lo lason thak thaksi pini there poni phai inkora ke thomar ni le thotta Dipu Golf Boys Higher Secondary Pathua Klamalong BJP song pen kache toidun MP candidate Amar Singh ti sophan rara thengno ke pachini lapen kangthum karnia sai ke deng pon
Bangso hut Amar Singh tiso kaning je ponatengke Dimahasao Congress ex CM Samarjit Haflongbar lapen Bokajan ex Congress MLA Klengduning ti BJP along nangchepa ogdun tanglo lasi Congress pen MP ang hoy aparman Karjab dunji Joyraming lengke nomination jogje datta choklo athe kiremje towarsi pangno bomlo puta ningje pon Pini bangso mailong bang thongke rapho abang thu bangphi AAP Congress pen COC BJP along chepa ogdun Bangso mailong aluhisa poman pen Assam Pradesh BJP President Bhabesh Kalital pen chenglok Karbinglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dor Singh Ronghang MLA Rup Singh Teron BJP East Karbinglong Amaiphu Roland Kiling Karbinglong Thomas Council EM MAC lapen Board Chairman atum chetong dun খিনি ভোটাৰ্ছ আছে কাৰ্বি আংলঙত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে ওলাই আহিছে যে এবাৰ যে অমৰ সিং টিছৰ কাৰণে 80% তেখেতৰ ভোট দিয়াটো সিদ্ধান্ত লৈ আহিছে কাৰণ কাৰ্বি আংলঙত সকলো ক্ষেত্ৰ যদি ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰ একক বা শান্তিৰ ক্ষেত্ৰ একক বা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত নোহোৱা একক সেইটো আপোনালোকে গম পাইছে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দিনতে হৈছে গতিকে এবাৰ সিদ্ধান্ত লৈছে যে তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ বনোৱা স্বাৰ্থত অমৰ সিং টিছৰ কাৰণে যে কাৰ্বি আংলং ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাও ৰাইজে সিদ্ধান্ত লৈছে যে 80% ভোট দিবৰ কাৰণে ৰাইজে ওলাই আহিছে স্যার আপোনালোকৰ মেনিফেষ্টৰ এক নম্বৰ আমাৰ ৰাজনীতিক সমস্যা আছে সেই সমস্যাটো আছে অটোনমাস ষ্টেট হ'ল ষ্টেট উইদিন এ ষ্টেট আমি অসমত থাকিম অসমৰ বিভাজন নকৰোঁ অসমৰ বৰহম কৰা স্বাৰ্থত যে অটোনমাস ষ্টেট মানে যে অসমৰ বৰহম কৰা গতিকে সেইটো থাকিব ৰাজনীতিক সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত ইণ্টাৰ ষ্টেট বৰ্ডাৰ সমস্যা আছে ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট বৰ্ডাৰ সমস্যা আছে আৰু কাৰ্বি আংলঙত যিমান ডেভেলপমেণ্টৰ ইছ্যু সেই ইছ্যু পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমাৰ মেনিফেষ্ট থাকিব News Report Karbinglong Live Birta kemi Karbi Anglong Tourism Sai Campaign Patio Piponsi Botor ki kur karcholong pachiton ponsi ingdeng hini Karbi hirjir kihir kachepati ang thek kedam tang there ni phai kep surihini raing kora pliani si ke paklang ponji alam dolo Bonsita me kapre kaha war pen hirbang piatum pen kachuning ri ke do kogajok alang lituma phan aman biponsi puthot hirjir kangsir kang chapmate judges atum pen chingwai serpen puthot there poni phai thongkep surihini raing kora pli an apor bipon thulo lapen laso hirjir ang thek laki jangmi poni phai ing korai si surihini raing kora pliani si peklang ponpo bangso kangsir kang chabahut nang litum live sitami Hemtot lun pen thek ponlongji Karbi Anglong Live News Channel along pen Klar dakachini ji aphan la aber ki jongpon official WhatsApp number 9365518931 la pen 9365497679 along humri ignon la pen labang so botor ki kur karcho ingdeng hini Karbi hirjir ki hir kache pati along ke haiduna bangpu abang phiatuma phan nong esitami pajur ponpu Kiching sianong eke hai dun abang phiatuma phan tangkasuri thongke trophy la pen certificate pajur ponji adun thonong e ke hai dun abang phiatuma phan tangkasuri koi trophy la pen certificate la pen kit ho mangdeng anong e ka chepalong dun abang phiatuma phan tangkasuri cap trophy la pen certificate pajur ponji Kidam tang thereponi phai inkora hiniarni ada por phai kre sirachiti ma pormalom Dimapur pen rakia hormu khatkhatia nat pon bomlupu isi arsik jira birta kelonga teng raikom saikya tum ritarli ponsi khatkhatia long kiri kakuru kasai kedeng ahut heroin long ponlo Khatkhati police station angkang heroin one bomb po birta kelong pen Khatkhati police station staff lapen 20 battalion CRPF atum towar pi kiri kakuru kasai kedeng ahut ihum NL07CB0290 Toyota Urban Cruiser long kiri tarlib dunlo Bangso kiri tarlib asai kedeng ahut Bokajan SDPO stame RDP dun kiri bom ahut elong plastic ahom pen ke thavet lapen kipleng lim homing koira truck sabuna hom long pon Kilong pon sabona homalong honthi meme heroin long pon lo Kilong pon heroin kadukawe gram pharo hinira truck sir kebra plira tokbor truck plian aphai long pon lo Bangso hut inura bang thwa phansitame raikom saikya tum neping nang pon lo kaching nang check abang thwa menake Dimapur nuilana long kedo ghonito chisi asupo ghukawi chisi busi pangthek pon
Bukajan penanan terang Karbing Long Live. Lakhan ko rachok Duarbaguri MSC constituency angkang Dethor mini stadium along Duarbaguri press club abitung atumpen phirangkia mai kangni bangso hu ki wangji football ki pathu ki bi pon along press club tin penta ki pathu tunje phan kochuningri padopon bangso phirangkia mai kangni pon along kachitong dun lake Duarbaguri press club financial secretary Robinson Kiling Kaziranga in charge Ruelson Rongpi DLSA secretary Amoron Terang atum chitong dun Phirangkia mai kang niponang ko kabangke Duarbaguri press club abitung atum once day match ki bi ponji pusi chisik chidang pon bom tanglo aprang ke dolamara part lapen de thora part si bi pon populo sitame non ke ladak de thora long si bi pon vetpo athema asap so kasik sak do koklo lasi dia cho hanglo uthot ke wangjia ningkana hutabang si dolamara part ke bi pon popusi phirangkia mai long ningje pon nilitum dak dai thol minister dum filong si dak pathu bi po lake 3 April si nilitum ke pathik lo lasi nalitum han ke pachini ji kang tungela lo nilitum jasemet ke nilitum Duarbaguri press club pen si nilitum ki biji lapen labang solong nanga cerap dun nilitum ining cing sampai kai ke sitamela langlitum ben si nilitum han direction ang pidun football pathui ko sonma ko nilitu club ko lam chot nilitu football pathul ahin bang thana chini la sidak lang tum han nilitum chingki che than lo la si football pathu ko sonma football pathu ge nilitum ta an pen ge nang chirabun popula lang li phanta churo lo DLSA akhai president moron terang phanta Bangso Hood first prize lake Suri cap mate rupees 10,000 with trophy. Second prize lake Suriner cap mate rupees 8,000 with trophy si pipon po. Lapen joint fee lake Suri Sira isi mate rupees 1,001. Bangso along kapre kanong estame pipon chi puta ningje pontu. Bangso Hood nonamat kai phulangso FC, DMSA FC, Malasi 11 FC, Diring Chingthur Club, Pambari, Rising FC, Socheng Dhenta Press Club lapen de thora patke de thor pen lang thoi the pianta parlo ponlo lasinang le tum labang so football knock out along nang chepati tun popusi ning che the ponenti non ki wang ji April ni phai ke thompen ladak one day bulo amen ye once tame ni free bak ne so football ke pathu ache patti bibon ji busi chingwai pon lo dak Duarbaguri press club abitung atum pen lapen madak nintum labang so long ka chera dunia bangke dethor lang tangong sport association thiek pendel se ni tum same elang ni tum han cherap chitu dunji busi elang tum han lamthe chipi dun lo lapen ahok lo football ke pathu lagai si ni tum kado be chino sport lapen sport culture li tum kon ma chihung nei pulo lang te li tum kachini kanang sot kedam tang first tame Karbing Long most council pen tame each constituency of Hanstame 10 crores is a project scheme ipido la sport culture chihumi babutha phanlo aben lalo la silitum bole bathu litum texer abang thu atum do abang thu pitum do sordo tum da pathulong bol ke laben sobin so tum da pathulong laben la so bole bathuong bolong rong ato anu long stame mesen ke tek atum do la si halat tum phan ko son si aprangan ke wan thegima lipudang te la non Duarbaguri press club abitung atum kabor ipon asona long sa militum warsai choinu melo ladak ilitum ka pathu che bakla on pen parke mesen ilitum da ka pathu thek long lipung te ka prega long sta me ka pathu dun je phan warsai long la so News report Karbing Long Live. Pini prime time birta ke lapansi kang ton poniglo Kardom.